Man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, kitab 1 Petrus pintu 2, benaken ayat 1 seh ku ayatna ke-9. 1 Petrus bindu 2 ayat 1 seh ayat 9. Ogeken kami jenda nari, ras-ras kita ndengkehkenca kata Dibata bagenda man banta. Bena katana, batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si baru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Dahilah Tuhan." Batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Batu enda meherga kal man bandu, kam si tek. Tapi man kalak si la tek, batu si iambekken tukang e, kepeken e me batu si jadi palas. Bage pe lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enda me batu si erbahanca pagi kalak tertuktuk, batu si erbahanca kalak jongkang. Tertuktuk ia perban la ia tek kata e. Bage me kap peraten Dibata man bana." Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai kal lang-lang ulina. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Epipania si peteluken enda, e me minggu si ngerana mabai kita cakap, uga kita naksiken kehadiren Dibata arah gereja i bas tengah-tengah kegeluhen. E maka tema si isehken man banta i bas wari enda e me terang Dibata si lanai langlang ulina. Kekelengen Tuhan, adi ngerana kita kerna terang, maka kita pasti membutuhken terang i bas kegeluhenta. Labo ntabeh nggeluh bas kegelapen. Labo ntabeh nggeluh i bas hal-hal gelap. Banci kai pe la sidah. Gelap e nuduhkenca melala hal si la banci sitatap, melala hal si la banci sinehen. Pemandangan malam hari akan menjadi indah kalau ada terang, ada cahaya di ujung sana. E maka, ntah pernah kita ku penatapan Berastagi, dulu penatapan ah ndai, adi berngi-berngi kita je, natap kita kempak medan enda, mejile kerina. Erkiteken litna terang, litna cahaya, litna lampu i bas ingan ah ndai. La memujiken PLN, kari tah orana PLN, kena kal dia terang. Tapi ini, adi mate pe ndai lampu, kai pe la idah. Enggo pe sipersiapken kerina, adi gelap tatapen, labo kai pe sidah. Keindahan itu akan menjadi hilang, keindahan itu akan menjadi senyap. Bage kepeken perluna terang e menjadikan yang gelap itu mampu menjadi sesuatu yang indah. Kuperdiateken ka, mon terang e pe, bas si terang e, adi terangi ka ia, banci ka kal lebih. Aku pernah nemani Nora erbelanja uis. Erbelanja uis. Jadi bas toko-toko uis tetap lampuna ndai pe, banna ka kin warnana selaras, harmoni ras warna baju ndai. E maka disidah sinari lampuna ndai baju e. Oh, lebih kal jilena sidah baju e. Oh, jile kal tatapen. Bicara biruna ndai, biruna pe banci memikat mata. E maka pengaruh terang ndai pe banci mis kita tertarik ngenen atau nukur baju ndai. Adi la kin sikadap model kai ntah kai, banci tergoda kita, banci, ya, buat saja kita misi, ya. Atau adi la sinen level hargana, banci sibuat saja mis baju ndai. Aku adi kutatap saja lampu ndai ngomotisa, gome saja buat teku. Padahal buat kari bas lampu ndai pindahken ke terang yang sebenarnya. Banci nungna warna baju ndai beda ka ras si sinari lampu ndai. Bage kepeken luar biasa kita ngidah bahwa terang itu memang memberikan sesuatu yang bermakna bas tengah-tengah kegeluhen. Janah enda kam ateta si idah i bas kesempaten enda pe, uga terang si lit i bas doni enda labo hanya memberikan satu cahaya si banci menyegarkan atau si banci erbahanca kita ngidah hal-hal si deban i bas kelewetta, tapi terpenting i bas paksa enda, uga terang si isikapken Tuhan man banta banci nerangi caranta ngidah, caranta natap, ras nerangi pusuhta, seh maka kita banci ngidah apai hal-hal si mehuli, apai hal-hal si payo, apai hal-hal si benar, si banci silakoken i bas tengah-tengah kegeluhen. Jadi, banci sikataken bahwa saat sekarang ini, terang itu justru berpengaruh kal man banta kerina. Adi enggo berngi kenca la lit terang e, kundul nge ukurta. Labo siakap sikap kai. Labo siakap payo ngelakoken kai. Aku sadar ngenca keadaan orang yang senang dalam keadaan gelap. Kai, meditasi. E ngenca kalak sor gelap-gelap. Adi terang-terang meditasi, banci la kita tenang, la kita mampu menikmati situasi si terjadi bas proses meditasi. Nah, alu bage enda katakenca man banta bahwa Genduari Dibata makeken gereja sebagai alat untuk menerangi segala hal yang ada di dunia. Gereja e me la terbatas dalam bentuk fisik atau bentuk gedung bagi gedung gereja lain. Gereja yang dikenal orang memang secara fisik. E pe penting man banta. Kenyamanan si ibereken bas gerejanta enda menentuken kal man banta uga kita mampu memahami, mengerti tentang Kata Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kenyamanan i bas gereja enda menentuken kal man banta gelah banci kita berefleksi i bas kehadirenta ras i bas kita ngaloken Kata Dibata. Perenungenna mungkin man banta. Gereja enda menurutku gereja yang sudah mewah, sudah megah, dan mampu menghantarkan kita melihat kehadiran Tuhan bas kegeluhenta. Renungenna man banta, apakah ketika kita bengket ku bas gereja enda, sigejap nge Dibata hadir i bas gereja enda? Atau jangan-jangan ketika kita masuk ke dalam gereja, sitatap kita, "Ih, kutatap ka nande si anu ah, bage ka kepe bukna arih pudi atena. Kutatap ka nde baju nande si anu ah, ih, kuidah merlang-merling ka kuidah bajuna wari enda. Baju si apai ka si pakena ah?" Adi e si rasaken kita ketika hadir di dalam gereja, maka kita belum menemukan esensi gereja yang sebenarnya. Langa tertemuken kita esensi gereja si banci menghantarken kita melihat kehadiran Tuhan bas gereja. E maka uga sikapta seharusna masuk bas gereja. Bage kita bengket ku bas gereja enda, mis sigejapken kehadiran Tuhan bas gereja enda, maka langkah yang pertama yang kita lakukan, berdoa kepada Tuhan. Bage kepe muliana Kam, Tuhan. Sebab gereja enda pe banci sipake jadi alatta lako ersaksi man doni enda. Banci sipake jadi alatta ngatakenca man doni enda bahwa melala kal pemere Tuhan si ialoken kita ras arah gereja enda me banci siidah uga kuasa ras kemulian Tuhan jadi bas kegeluhen. Maka penting kang membangun gereja secara fisik dengan baik, dengan benar. Ula-ula ka gereja pe, kami pernah nayar pe i bas enda. Gereja pe la lit si ngurus. Bengket kita ku halaman gereja ndai, tapi kan halaman ndai kan kebetulan rumput begini. Rumput ndai enggo ka masa bintes e ganjangna. Adi pagi-pagi si lampas kang kita reh ku gereja ningen, e agak terganggu kang kita, kita kan kai. Banci kang namuren rumput e, banci kang celana tetah, uis te kerina, mernak kang kita kan namuren. Keadaan, maka kita juga harus memperhatikan gereja secara fisik. Tapi labo e ka ngenca. Kita juga butuh gereja secara esensi atau secara hal yang sebenarnya. Kai kin gereja hal yang sebenarnya ini? Aku teringat misalnya ende-enden anak sekolah minggu. Gereja bukanlah gedungnya, dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya. Aku kam pertudiakenta. E kerina adalah gereja. Lalu apakah diri kita sudah menunjukkan terang itu sendiri kepada orang lain? Enggo me kecibalku bas kegeluhenku i doni enda, nuduhkenca aku jadi terang man kalak si deban. Bas pendahinta misalna, enggo me situduhken bas pendahinta kita jadi terang man kalak si deban, jadi usihen man kalak si deban, seh maka tatap kalak kita malem kal atena, idahna kita erdahin, bagenda kepeken kegeluhen kalak si erdahin i bas erkiniteken man Tuhan. man tetanggana. Enggo me kita jadi terang man persadan-persadanta ras kalak si deban. Enggo me sicidahken dirinta mampu mereken dampak, mereken ulih man kalak si deban, seh maka i bas kerina kegeluhenta tergejap kehadirenta, tergejap kita maba terang, maba cahaya man jelma si nterem e. E me ateta si refleksiken i bas paksa enda, gelah kita banci ngidah kecimanta si tuhu-tuhu sebagai terang, sebagai gereja si ipake Tuhan lako nuduhken sinalsal terang Dibata si tuhu-tuhu man doni enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Isehken man banta sada perenungen erpalasken surat Petrus si pemena i bas paksa si ndai man kerina kalak Kristen, lako nuriken dingen mereken pergegeh man kalak Kristen i bas paksa si ndai. Apa yang terjadi dengan kehidupan orang Kristen pada saat surat ini dituliskan? Adi sioge kari piga-piga referensi, iturikenna kel i je uga keadaan kalak Kristen. Bahwa kalak Kristen pada saat si ndai kegeluhenna enggo merap, tersebar ku bas erbage-bage ingan. La ia ringan i bas sada wilayah tertentu, la ia ringan i bas sada tempat tertentu, tapi enggo menyebar, berada di antara orang-orang, baik orang-orang Yahudi ataupun orang-orang yang tidak percaya kepada Yesus. E keadaan perpulungen i bas paksa si ndai. Erkiteken situasi si e, situasina pe la ka bo nyaman kerina. La ka bo ntabeh kal situasi kegeluhenna. Engkai maka la ntabeh situasi kegeluhenna? Sebab harus tuduhkenna carana erkiniteken man kalak si la tek man Jesus Kristus. Itu satu tantangan yang berat si isehken man banta. Bali kam ras piga-piga ingan ras negara enda kan bage kam. Tidak semua tempat bagi kita mampu dengan nyaman menyatakan uga kita nuduhken kinitekenta man jelma si nterem e. Tapi, banci kang situduhken, aminna pe i bas ingan-ingan si tersebar di antara kita, la kita ringan i bas sada tempat saja, pesan si isehken Petrus enda ndai menjadi pesan pastoral man kerina jelma, man kerina kalak Kristen i bas paksa si ndai, gelah ncikep teguh kinitekenna man Tuhan. La ia terombang-ambing, la ia gampang ijola-joleken oleh rayuan-rayuan atau oleh godaan-godaan si lit i sekelewetna. Bahkan i bas niat kalak si la payo nandangi ia. E salah sada hal si isehken Petrus. E maka kai nilai si ituriken Petrus man kalak Kristen i bas paksa si ndai? Lit piga-piga catatan si isehkenna man banta. Si pertama si isehken Petrus man banta, e me kap nina, iandingkenna kita enda bagi anak-anak si mbaru tubuh min kari. Bagi anak-anak si mbaru tubuh. Uga kin anak-anak si mbaru tubuh e? Adi anak-anak si mbaru tubuh, biasana bergantung kal ia man orang tuana, khususna man nandena. Ku je ia bergantung. Labo ia banci secara mandiri. Me bage adi anak-anakta tubuh tah kempu tubuh. Me labo bage ia tubuh ngisi ia nuci piring ku dapur, ngelo ia. Labo lit anakta tah kempunta mbaru tubuh, mis buatna kita rende ia, ninung doah ka ia man banta orang tuana. Tapi nande ras bapana atau orang tua yang akan mengenalkan hal-hal si mbaru si idahna bas kegeluhen. E maka anak si mbaru tubuh e, e me anak si langa terisi kai pe bas dirina, langa lit kai pe bas pikirenna, selain si igejapkenna hanya bergantung, berserah, ras ngikutken kai si ilakoken ras si iajarken orang tuana man bana. Rindu kam kita cara erkiniteken bage? Cara erkiniteken si kin kita hanya mengandalkan Tuhan. Berserah kepada Tuhan. Lit pe sura-suranta si bereken man Tuhan. Aku bage kap sura-surangku, Tuhan, nina, la kenca sehken Dibata sura-suranta, la kenca sehken Dibata sura-suranta e, la pernah kita berkecil hati kepada Tuhan. Itu kan keindahan. Adi cara kiniteken si bage kan luar biasa. Bahwa selalu mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Nah, kecenderunganta ternyata lanai bage. Kita enggo ipengaruhi melala hal-hal i bas doni enda, melala hal-hal si lit bas doni enda, si enggo menguasai dirinta. E maka e usur si erdahin bas kegeluhenta. Seh maka lit pe sura-suranta la kenca tersehi, maka yang ada dalam diri kita bukan mencoba memaklumi bahwa ada rancangan Tuhan yang lebih baik man banta, la. Justru i bas dirinta muncul turah rasa protes, "Kai maka la begiken Tuhan? Kai si kusuraken e? La kin idahndu aku ise, Tuhan? La kin tandaindu aku ise? Enggo tutus aku sedekah enda, enggo kulakoken kai si isurakenndu sedekah enda," nina. Tempa-tempa kita mengajar Tuhan untuk melihat siapa diri kita. Nande bapangku kerina, kita enda kai pe labo. Ula kari siakap banci dirinta mengubah keputusen Tuhan, la. Labo banci dirinta enda mengubah apa yang dikehendaki Tuhan man banta. Si perlu sicikep, Tuhan memiliki kehendak yang bagus bagi kita. E maka kune la pe jadi bagi si suraken kita, jangan kecil hati. La kami sebagai khusus take off bagenda kepe, sayang kel aku tutus erkiniteken, sayang kel aku reh lanai ku gereja, nina la. Ada selalu yang jauh lebih baik dipikirkan Tuhan tentang kegeluhen. Kita si ukurken kita kegeluhenta enda kan terbatas kan. Banci wari-wari si reh labo sieteh kai si jadi. Si pagi pe langa bo sieteh, si kari 2 jam nari pe langa bo sieteh. Tapi Tuhan mampu merancang semua menjadi baik man banta. E maka uga kegeluhen kalak si ngecapken terang Dibata ndai bas kegeluhenna. Ituduhkenna ia bagi anak mbaru tubuh, mbaru perukurenna, mbaru perbahanenna, mbaru i bas kegeluhenna. Enda pe catatan pertama si isehken i bas kitab 1 Petrus enda man banta kerina. Lalu si peduaken, perpulungen si ikelengi Tuhan. Kai si ituriken Petrus man banta kerina? Si ituriken Petrus man banta si peduaken, e maka nina, ayat 4, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata." Ise batu si nggeluh si imaksudken Petrus i bas ogenta enda? Ternyata Petrus sedang berbicara tentang Yesus. Yesus alu tangkas adi sinan bas kitab Injil, jelas kal ituriken man banta bahwa Yesus ditolak oleh manusia, la iergaken manusia. Aminna pe Yesus menuduhken erbage-bage cara, erbage-bage karya i bas tengah-tengah kegeluhenna, tapi manusia tetap menolak. Bahkan si paling menyedihken man banta secara kinitekenta, paksa si ndai kalak lebih memilih melepaskan seorang penjahat yang besar daripada melepaskan Yesus. Uga kapndu cedana ukurta ngidah si. Adi balikken kapndu bas kegeluhenta enda, kita enggo bujur silakoken, kita enggo ngelakoken hal si payo, enggo tutus erkiniteken, lalu rehna kalak si deban man banta, "Aku la perlu ia, aku perlu kalak si nggit arih-arih ras aku," nina. Bas dirinta mungkin akan muncul kekecewaan. Aku pernah pengalaman perpulungenta, ia kalak si tuhu-tuhu tutus, tuhu-tuhu hidup seturut kehendak Tuhan. Kebetulan ia sekalak pegawai negeri. E maka, i bas pendahinna ndai, ban ia tutus idah kalak, kinerjana pe mehuli idah kalak. Tapi pimpinanna la pernah nggit ngangkat ia jadi bagian struktur bas kantor Mahdain ini. Engkai maka la pernah begitu? Hanya sada ngenca alasan pimpinan ndai. Ia mesera arih-arih nina. Mesera arih-arih masuk pimpinan ndai. Si banci neko-neko ia. Si banci arih-arih untuk melakukan hal yang tidak benar. Ras si ndai la erdalan. Ras kalak si deban banci erdalan. E maka ia lalap, je lalap jabatan la pernah naik-naik. Ipesusur pe lang, je saja lalap jabatanna, hanya karena dia bertahan dalam iman kepada Tuhan. Jadi kita bage kuan ikap musibah. Jangan-jangan kita sudah meninggalkan iman kita. E maka labo teta mama, ikang jelma demi jabatan, tadingkenna kinitekenna man Tuhan. Demi jabatan, tadingkenna Kristus bas tengah-tengah kegeluhenna, gelah kai, gelah mulih jabatan ndai atena. Kepeken i bas ogenta enda ndai la bage, bahwa batu si nggeluh e, e me kap Tuhan, e me kap Yesus. Si kin memang itulak manusia, la iendaken manusia, tapi ternyata itu menjadi batu penjuru, itu menjadi fondasi yang teguh, batu palas i bas membangun kegeluhen kiniteken. Maka kai nina Petrus leman man? Dahilah Tuhan. Kai pe bas kegeluhenta enda, dahi Tuhan. Banci kap kita si hadir paksa enda, lit kal perbebenta, lit kinigulutenta, lit kesusahen si ialami kita paksa enda. Adi ningku, datangi Tuhan, dahi Tuhan. Ula doni enda dahindu. Adi doni enda dahindu, labo berekenna tawaren man bandu. Yang ditawarkan dunia akan ditawarkan dunia yang di sana. Si tawarken kalak bas kegeluhen e, pudi pe enggo kali terbelinen itawarkenna. Tapi tidak akan pernah menjawab apa yang kita pergumulkan dalam kehidupan kita. Tapi adi sidahi Tuhan, pasti sitemuken kai jawaben-jawaben si ibereken Tuhan man banta. Pasti sitemuken kai si isuraken Tuhan bas tengah-tengah kegeluhenta. Em sabapna maka kita harus mencari Tuhan, butuh kerinduan kepada Tuhan i bas kegeluhenta. Sebab i bas Tuhan ngenca kita banci megegeh, i bas Tuhan ngenca kita banci akhirna dalani wari-warinta i bas kerina keadaan-keadaan si terjadi man banta. Je maka sidah kari nuna terang Tuhan itu nyata bagi kita semua. Sebab bas Tuhan ngenca lit jawaben bas kerina kegeluhenta enda. Adi bas temanta manusia enda kam terbatas nge. Situriken perbeben teman-temanta enda kam. Sada denga situriken, temanta ndai mis telu turikenna perbebenta. Ih, aku bagenda ka perbebenku. Ih, kam denga kai pe nina. Aku melala ka perbebenku, latih aku kuakap seh genduari nina. Coba nuri-nuri kam teman-temanta. Jarang kalak nggit ngasup megi-megi perbebenta e, pasti turikenna ia pe lit perbeben bas kegeluhen. Itu lumrah hal si alami kita manusia. E maka nina usur kuan-kuan kam bage. Sada bareh temanta, telu barehta, lalap kap temanta e, suin barehna si sada ndai, padahal kita telu. Ia sada, engkai? Karena dia tidak akan bisa merasakan apa yang kita alami dalam kehidupan kita. Karena dia tidak akan bisa merasakan apa yang kita rasakan dalam kehidupan kita. Si banci ngejam-ngejam hanya Tuhan. E maka nina Petrus ndai man banta, "Dahilah Tuhan." Jadi apai pe kam enda kerina perpulungen si kelengi Tuhan, kalau kam memiliki pergumulan hari ini kepada Tuhan, datangi Tuhan. Uga carana, la kam kita bagi ndai sekalak jelma doh rumahna la. Ula kari nindu, "Ih, aku dilu Tuhan min," nindu. Bas kita kalak Karo dilu Tuhan min e, e bahaya, oke lah. Lanai kari kita jumpa-jumpa. Tapi carilah Tuhan lewat doa-doa kita kepada Tuhan. Maka kita akan menemukan jawaban dalam kehidupan kita. Ituriken Petrus man banta nina, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajaen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas gelap nari ku bas terangNa si lanai kal langlah," nina. Kekelengen Tuhan, teks 1 Petrus 2 ayat 9 e menjadi dasar Alkitab atau dasar teologis dalam membentuk sebuah gereja. Kata gereja muncul i bas dua kata, i bahasa Latin ras bahasa Yunanina. Kata gereja itu adalah ekklesia, yang berasal dari dua kata, ek dan kaleo. Ek keluar, kaleo memanggil, memanggil keluar. Jadi kita berada dalam kegelapan, keluar menuju satu terang. Terang itu apa? Itulah terang Kristus bagi kita. Kata si peduaken e me bahasa Portugis kata igreja. Adopsi kata e nari nge sipake kata gereja i bas paksa genduari enda, yang artinya adalah orang-orang yang dipanggil keluar menuju terang yang diberikan Kristus man banta. E ngatakenca bahwa ada perubahan dalam diri kita. Lit perubahan status, perubahan identitas i bas dirita. Bahwa nai memang gelap kal kegeluhenta, berada pada ruangan-ruangan yang gelap, berada pada tempat-tempat yang gelap, tapi siidah terang Kristus ninari kita, e maka kita ndarat i bas gelap enda ndai menuju terang si isikapken Kristus man banta kerina. Ternyata e terang si tuhu-tuhu e. Ras bas terang enda me kita genduari banci ngidah erbage-bage si mehuli si isikapken Tuhan man banta. Ras terang enda nai me akhirna kita banci ngidah, inilah hal-hal yang baik yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. Janah e me ateta si tuduhken bas paksa enda, kekelengen Tuhan. Uga kita ncidahken dirinta jadi terang si tuhu-tuhu e. Adi kita sadar bagi kai ate Dibata ndai, terang Dibata e mereken hal-hal si lanai lang-lang ulina kal, berarti dari terang Tuhan itu selalu ada hal yang baik yang kita temukan dalam kehidupan kita. Sebab uga la tuduhken Kristus si mehuli man banta. Salah sada hal si ibereken Kristus, mengorbanken diri. Em si lakoken kita bas lakon persadan si badia e. Jadi adi bengket kita lakon persadan si badia e, la ka bo bas pusuhta, sekali enggo kami man roti sediaken gereja, sekali enggo ka kami minum anggur sediaken gereja, rumah la ka kudat anggur, gereja sediaken kuinem teta. Ada makna yang dalam yang harus kita maknai, bahwa roti itu adalah tubuh Kristus dan anggur itu adalah darah Kristus. E maka bage kari si pan roti, si inem anggur e, Kristus hadir dalam peristiwa itu. Ras Kristus me si peangkaken e man banta, lako nginget pengorbanen-pengorbanen si ibahan Kristus man banta. Ise kap si pang bage merkorban bas kegeluhen? Namun teman tenda kam si ndiherna ras kita, labo ia pang berkorban bage man banta. Tapi Kristus mau seperti itu guna kita manusia. E maka tuduhkenlah terang e jadi identitas kegeluhen. Tuduhkenlah terang e enggo jadi erdahin bas kegeluhenta, bahwa terang itu yang akan membawa kita melihat kebaikan-kebaikan Tuhan, bahwa terang itu yang akan menuntun kita bersaksi tentang hal-hal yang baik bas kegeluhenta. Em kap dalanta menutup Pekan Penatalayanenta i bas tahun enda alu lakon persadan si badia. Arah pekan enda me kari kita mempersiapkan segala hal. Enggo sitatalayan, enggo itatalayanken man banta. Maka apa yang harus kita lakukan? Mulai kari pelayanan-pelayananta, em kari harus silakoken, sidahiken bas Tuhan. Adi bage pagi, kita enda banci jadi terang si tuhu-tuhu, banci jadi terang Dibata, gelah terang Dibata e pagi ncidahken erbage-bage si mehuli i bas kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, aloken kami kataNdu si ngajari ras mpersingeti kami, uga kami ngidah terang Tuhan si enggo nerangi kegeluhen kami. Maba kami ndarat i bas kegelapen nari, bengket ku bas terang si mehuli e. Ajari kami, Bapa, gelah jadi anak-anakNdu, jadi gereja si tuhu-tuhu, si nuduhken terang Kristus i bas perbahanen-perbahanen kami. Bujur Bapa, i bas kataNdu ndai, sebab reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.